Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Asyhadu wa nashhadu an la ilaha illallah wa anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. يا فتاه يا عليم افتح قلوبنا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة الخير وابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. فقال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Dan yang harus pada hak sekalian Rasul alaihi wassalatu wassalam itu, iaitu perangai manusia yang tiada membawa ia kekurangan pada martabat mereka itu yang tinggi, seperti sakit yang sedikit dan makan minum dan berkahwin dan berjual beli dan bertanam dan menjahit akan kain dan tidur. Bersalahan perangai yang membawa ia kepada kekurangan, seperti buta dan musafir dan gila dan penyakit yang besar-besar dan lainnya daripada barang yang segala kecelakaan. Maka tiada harus bagi mereka itu Rasul alaihi wassalatu wassalam. Qala musannif rahimahullah ta'ala. Bersama lagi dalam pengajian kita kitab Majmu' Salasi Rasail karangan Tuan Muhammad Yasin bin Tuan Muhammad Taha. Masih lagi kita membicarakan itulah perkara yang bersangkut paut dengan Rasul alaihi wassalatu wassalam. Alhamdulillah, sebelum daripada ini kita telah pelajari 4 sifat yang wajib bagi sekalian Rasul. Mana bukan sebahagian Rasul, bukan Rasul, itulah Nabi Muhammad, tetapi sekalian Rasul alaihi wassalatu wassalam, sekalian iaitu bersifat dengan 4 sifat yang telah kita sebutkan. Itulah sifat yang wajib bagi mereka. Pada hak mereka itu alaihi wassalatu wassalam, itulah yang pertamanya sidqun, benar. Mana setiap kala yang dituturkan, setiap kala yang dikhabarkan, semuanya benar, tidak sama sekali bohong, tidak dusta sama sekali. Mana apa yang dibawa datang oleh Rasul, dia mengaku sebagai Rasul, dia sebut sekian, dia cerita sekian, semua khabar dan apa yang disebut itu benar semua. Tidak ada dusta, tak ada bohong.
Nah, inilah sifat Rasul yang pertama telah kita sebut. Yang kedua, amanah, mana kepercayaan, mana tidak sama sekali khianat. Mustahil Rasul itu khianat. Wajib, mana Rasul itu bersifat dengan amanah, yakni kepercayaan. Dengan maksud apa dia? Tidak melakukan perkara yang haram, tidak melakukan perkara yang makruh, bahkan perkara yang khilaful aula pun itulah Rasul tidak lakukan. Itulah yang dimaksudkan dengan amanah. Dan maka begitulah pentingnya kita juga bersifat sedemikian. Rasul itu benar, Rasul itu amanah, maka kita kena bersifat dengan sedemikian amanah dalam diri kita tersebut, yakni melakukan dengan apa yang Allah Ta'ala nak, Allah Ta'ala suruh. Itulah nama dia orang yang amanah. Yang ketiganya itulah tabligh. Apa tabligh? Iaitulah menyampaikan. Sifat Rasul menyampaikan. Kerana Rasul itu diutuskan oleh Allah Ta'ala bukan sekadar adanya syariat, tetapi diwajibkan untuk menyampaikan dengan apa yang disuruh sampai. Menyampaikan dengan barang yang disuruh sampai. Ada yang Allah Ta'ala tak perintah sampai, tapi kalau perkara itu Allah Ta'ala perintah sampai, maka wajib bagi Rasul itu menyampaikan. Tidak ada satu pun perkara yang disuruh sampai Rasul tidak menyampaikan. Mana sekalian perkara yang disuruh sampai, Rasul tak khabarkan dan ceritakan kepada umat. Nah, itulah sifat tabligh kepada Rasul alaihi wassalam, tidak menyembunyi ataupun disebut lawannya kitman, mana menyembunyikan ilmu. Orang yang menyembunyikan ilmu itulah di antara orang yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana kita sebutkan dalam hadis yang disebut katibul ilmi mal'un. Orang yang menyembunyikan ilmu itulah orang yang termasuk dalam kalangan yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka begitulah pentingnya dah. Maknanya ada sifat tabligh, atau kita juga sampaikan apa yang kita tahu. Dan bukan sampai apa yang dia tak tahu. Yang tak tahu kena tanya. Kata Allah, fas'alu ahlan dzikri. Bila kamu tak tahu, tanya kepada orang ahli dzikri, orang yang tahu. In kuntum la ta'lamun, sekiranya kamu tidak ketahui. Itu kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita juga nak kena juga beramal apa yang dilakukan oleh Nabi Rasul alaihi wassalam. Itulah menyampaikan. Sampaikan dah apa yang kita tahu. Balighu anni walau banyak. Sampaikan daripada aku walaupun satu ayat. Dan yang keempat itulah sifat fatanah yang ada pada Rasul. Apa fatanah? Cerdik, bijak, sana. Bijak sampai ke sana lah. Sampai ke akhirat yang kita nak. Bukan bijak di sini. Bukan bijak setakat dunia orang pandang sekali, tapi di sisi Allah tidak. Dia bukan orang bijak sebenarnya. Yang kita nak bijak sampai ke sana, itulah ke akhirat. Sebagaimana kata Nabi SAW dalam hadis, al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Itulah orang yang cerdik, yang bijaksana. Siapakah golongan tersebut? Adakah orang yang dapat hendak rezat dalam biasa? Itulah yang dikatakan orang cemerlang yang bijak. Tidak, di sisi Allah bukan itu nilainya. Itu pada pandangan manusia, tapi di sisi Allah siapakah orang bijak yang bijaksana tersebut? Itulah mandana nafsahu. Dan dia muhasabah banyak dalam diri dia tersebut. Dia muhasabah pihak dan menghitung diri dia sedemikian. Dan kemudian apa dia? Wa'amila lima ba'dal maut. Dan dia sentiasa melakukan amal untuk persiapan bertemu selepas kepada kematian. Untuk dia bawa bekal itulah selepas mati. Itulah orang yang cerdik. Maka lawan kepada bijaksana itulah apa dia? Bodoh. Maka mustahil sama sekali Rasul itu bersifat dengan dungu ataupun bodoh yang kita sebut. Maka tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah Ta'ala, setelah mana didatangkan 4 sifat yang wajib, maka pengarang mendatangkan kepada kita itulah disebut dan yang harus. Apakah sifat yang harus? Ada berapa sifat harus bagi Rasul? Ada 1. Ada berapa sifat harus bagi Allah? Ada 1 juga. Harus bagi Allah iaitulah pada menjadikan dan meniadakan apa-apa mungkin. Tapi pada Rasul, apakah yang harus bagi Rasul? Iaitulah al-a'radul basyariyah, bersifat ataupun berperangai dengan manusia biasa.
sebagaimana manusia biasa. Ini disebut. Itulah yang harus pada hak sekalian Rasul alaihi wassalam itu ialah perangai manusia yang tiada membawa ia kekurangan pada martabat mereka. Makna Rasul alaihi wassalam harus bagi Rasul ni ada sifat ataupun perangai manusia biasa. Rasul itu manusia, Rasul itu adalah al-bashar, makhluk manusia, tapi dia bukan sebagaimana yang biasa. Namun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, namun pada sekalian Rasul itu dia ada sifat dan perangai manusia. Manusia yang mana disebut apa sifat tersebut, perangai tersebut mestilah tidak mengurang martabat sebagai Rasul, tidak mengurangkan martabat sebagai Rasul. Sebab apa? Kalaulah menyebabkan kurang ataupun menjatuhkan martabat Rasul, maka dia menghilangkan hikmah Allah mengutuskan Rasul. Allah mengutuskan Rasul. Sebab itulah sifat ataupun perangai tersebut dia tidak menjadikan kekurangan pada martabat Rasul alaihi wassalam yang tinggi tersebut. Seperti apa itulah perangai manusia yang disebutkan yang harus bagi Rasul, seperti sakit yang sedikit. Sakit yang sedikit. Baik itu Rasul ada sakit sebagaimana berlaku itu dalam peperangan Uhud. Mana cedera pada Rasul Rasulullah SAW. Dan begitulah pada Rasul-Rasul yang lain, ada cedera, ada luka, ada sakit. Namun sakit tersebut tidak mengurangkan martabat sebagai Rasul. Adapun kalaulah disebutkan sebagaimana dalam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kisah yang biasa kita dengar juga. Ada beberapa kisah yang mana kita dengar, itulah kesakitan ataupun penyakit yang ada pada Rasul itu adalah penyakit yang menyebabkan manusia jadi jarang dengan Rasul. Maka itu adalah perkara yang disebut kalau kita lihat dalam kitab Darus Samin. Darus Samin antara disebut oleh Syekh Dawud Al-Fatani dalam kitab tersebut. Maka kalaulah penyakit tersebut yang membawa kepada jatuh martabat, maka itu adalah khabar ataupun cerita Israiliyat. Maka ini perkara yang kita kena lihat. Dan juga masing-masing di sana ada ulama memberi hujah, sebagaimana Nabi Ayub alaihissalam, mana di sana ada penyakit. Dan begitulah Nabi-Nabi yang lain, mana di sana ada penyakit dia tersebut. Namun penyakit tersebut tidak menyebabkan mengurangkan martabat bagi sebagai Rasul. Dan ada juga yang mengatakan itulah setelah mana daripada Rasul tersebut telah menyampaikan sekalian wahyu tersebut, barulah berlakunya sedemikian. Dia dah habis dah kerja dia, tugas dia tersebut, barulah berlaku sedemikian. Ada juga pandangan sedemikian. Maka kita kena lihat dengan baik dalam cerita-cerita tersebut. Kerana apa? Kerana kalaulah kita meletakkan Rasul itu ada penyakit yang menyebabkan kekurangan ataupun menjatuhkan martabat, maka dia menjadi hilang hikmah sebagai Rasul. Kalau kita sebut mana penyakit tersebut, orang sedikit tengok pun nampak jijik gitu, orang sedikit tengok pun tak ada dekat. Maka bagaimana Rasul itu nak menyampaikan, macam mana Rasul itu nak menyampaikan wahyu daripada Allah, sedangkan orang tengok zahir sendiri pun begitu sekali. Maka sebab itulah kita katakan bahasanya sifat ataupun apa yang ada pada Rasul itu, perangai ataupun sifatnya tidak mengurangkan martabat sebagai Rasul, tidak menghilangkan hikmah sebagai Rasul. Ini kita lihat bagaimana. Dan kita lihat antara kita yang kita sebut tadi, Darus Samin, antara kita yang disebutkan. Dan begitulah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan di antara lagi, di antara disebut perangai manusia, iaitulah makan minum. Rasul juga makan minum. Baik itu Rasul tentu ada sahabat yang mana dia berpuasa, hari ini puasa, dia tak buka puasa, esok pun dia sambung balik puasa. Maka kata Rasul, aku pagi, siangnya aku puasa, malamnya aku buka. Kalau Rasul sedemikian berbuka juga, sedangkan sahabat mana boleh mandingi sebagai Rasul. Maka kalau Rasul sedemikian, maka tak boleh sama sekali. Maka kalaulah dia nak puasa dia tersebut sehingga nanti dia berbuka langsung, tak boleh. Itu diajarkan sebagaimana Rasul alaihi wassalam ada makan dan minum. Tapi makan minumnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sebagaimana kita sebut, sekadar sahaja, berhenti sebelum daripada ini.
Dan Allah salli ala sayyidina, dan disebutkan ini antara perangai pada makna Rasul itulah sifatnya apa dia, sebagaimana manusia biasa berkahwin. Mana Rasul juga berkahwin. Ada dalam kalangan sahabat juga yang mana dia buat ibadah setiap malam, puasa dia setiap malam, yang qiyamul lail. Maka Rasul sebut kepada sahabat sedemikian, aku juga nak buat ibadah puasa, aku juga lakukan qiyamul lail, tetapi aku juga makan minum, dan aku juga berserta dengan isteri aku juga berkahwin. Nabi tegur sahabat sedemikian, janganlah melakukan sedemikian, kerana di sana ada perkara yang menuntut kepada fitrah kita sendiri. Kalau dalam diri manusia ini ada sedemikian, itulah nak berpasangan dan sebagainya. Allah menjadikan sedemikian, nak berpasang-pasang. Maka sebab itulah Nabi menegur kepada sahabat yang mana dia tidak ada nafsu. Tidak ada nafsu. Adapun kalau kita lihat ulama-ulama yang mana mereka tidak berkahwin, antaranya dalam kitab Al-Ulama Al-Uzzah didatangkan kitab kisah-kisah sekalian ulama yang semua berkahwin. Antara yang kita biasa masyhurnya Imam Nawawi lah, umurnya 40 lebih. Namun dia tak sempat nak kahwin. Kenapa tak sempat? Bukan dia tak ada kahwin, tapi sebab disibukkan di hidup dia tersebut dengan ilmu. Disibukkan dengan ilmu, sehingga kan tak terfikir. Ini Allah salli ala sayyidina Muhammad, itu kehebatan yang Allah bagilah. Namun tidaklah menafikan kepada apa yang Allah berikan, itulah adanya berkahwin tadi dalam kehidupan. Jadi Allah salli ala sayyidina Muhammad, dan juga banyak lagi dalam kitab-kitab yang ditulis dalam kitab tersebut kisah-kisahnya Al-Ulama Al-Uzzah karangan daripada Dr. Abdul Fattah Abu Burdah. Maka didatangkan cerita tersebut. Dan berjual beli, mana Rasul juga berjual beli. Bermuamalah dengan manusia, beli barang sekian, ada jual beli. Ada jual belinya. Dan juga bertanam, Rasul juga bercucuk tanam. Ini sifat ada pada Rasul alaihi wassalam. Rasul bercucuk tanam. Dan juga menjahit akan kain. Rasul juga pernah jahit pada kain dia, pakaian dia sendiri. Ini hebatnya Rasul alaihi wassalam. Ada yang mana dalam minat, dalam diri mereka tersebut masing-masing. Maknanya Allah salli ala sayyidina Muhammad, sifat dan perangai tersebut menampakkan sebagaimana sifat manusia yang biasa. Jadi Allah salli ala sayyidina Muhammad, dan ada kepakarannya tersebut. Antara itulah menjahit akan kain. Dan juga Rasul juga ada tidur. Tidak sama sekali sampai tak tidur malam, tak buat ibadah yang tidak. Rasul juga tidur, tetapi tidurnya dalam keadaan mata sahaja tutup, tapi hatinya tak tutup. Hatinya sentiasa hidup. Kita kalau mata pejam, hati tak mana. Hati ke lain juga, rohnya ke lain. Tapi Allah salli ala sayyidina Muhammad, tapi Rasul tidak. Tidurnya hanyalah mata sahaja yang tutup, tapi hatinya sentiasa zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hati sentiasa hidup. Namun zahirnya kita lihat Rasul juga tidur. Maka begitulah Nabi juga menyatakan bahawa aku juga tidur, aku juga buat ibadah, aku juga qiyamul lail. Maka itulah yang disebutkan Rasul kepada sahabat. Bersalahan perangai yang membawa ia kepada keperangan. Mana berbeza tak? Mana mustahil sama sekali. Itulah bagi Rasul itu ada perangai yang membawa kepada kekurangan. Apakah kekurangan tersebut? Itulah seperti buta. Buta. Sebagaimana itulah disebut kisah Nabi apa? Yang disebut buta. Nabi apa? Siapa ini? Nabi apa? Ada sama Rasul, itulah disebut buta. Pada hakikat disebut dalam kitab, antara kitab Durus-Salim yang saya sebutkan tadi. Itulah bahasanya dikatakan sedemikian Rasul itu buta, hakikatnya tidak. Dia hanyalah tertutup dengan selaput saja, selaput mata. Kerana apa? Di antara disebut oleh para ulama, kerana terlalu dia kuat menangis. Kuat menangis, maka sehingga pada ketika tersebut matanya itu tertutup dengan selaput pada mata tersebut. Bukanlah yang dimasukkan di buta tak nampak rasanya. Ini di antara disebutkan di dalam kitab Durus-Salim. Maka Allah salli ala sayyidina Muhammad, itulah di antara disebutkan bahasanya
Nah, yang mustahil bagi Rasul itu ada sifat kekurangan sedemikian, itulah yang boleh menjatuh martabat sebagai Rasul. Dan juga sopan, mana ada tompok-tompok sedemikian, itu juga adalah perkara yang mustahil. Dan gila dan penyakit yang besar-besar dan lainnya daripada barang yang segala kecelaan. Mana ikutlah perkara yang kalau kita lihat penyakit sedemikian ataupun sesuatu yang mana menunjukkan kecelaan ada pada Rasul, maka sekalian tersebut adalah perkara yang mustahil. Dan kalaulah kita baca dalam kisah dan sebagainya, mana kalaulah kisah tersebut yang menunjukkan sedemikian, maka kena cewali. Jangan hanya sekadar baca satu kitab tersebut, rujuk dalam kitab-kitab yang lain. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kerana banyak sangat kadang-kadang yang direka ataupun yang kita tambah Israeliat yang kita biasa. Maka disebut, maka tiada harus bagi mereka itu, dan bagi Rasul alaihi wassalatu wassalam, maka tidak harus mustahil bagi mereka itu dengan bersifat perkara yang boleh menjatuhkan martabat dan tidak pada mereka itu. Itulah disebutkan sifat yang harus bagi Rasul alaihi wassalatu wassalam. Dan dalil harus perangai manusia. Apakah dalil yakni bukti atas Rasul itu harus berperangai dengan perangai manusia? Iaitulah disebut dipandang akan jatuhnya dengan mereka itu kerana beberapa faedah. Disebut. Maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan dalil harus perangai manusia atas mereka itu alaihi wassalatu wassalam, maka iaitu dipandang akan jatuhnya dengan mereka itu kerana beberapa faedahnya. Ada kalanya kerana yang demikian itu membesar akan pahala, nak dita'zim, nak membesarkan perkara tersebut. Dan juga ataupun kerana mengajar, dita'lim, untuk mengajar pada umat mereka itu, ataupun nak ditazkir, untuk memberikan peringatan kepada, nak memberi ingatan kepada umat ini, ataupun ditahdir, untuk memberikan jaga-jaga bagi segala manusia. Itulah berkaitan dengan dunia. Jaga-jaga bagi segala manusia daripada dunia, kerana hina dunia pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana kalaulah kita lihat dalam kisah-kisah tersebut, berlakunya juga di sana ada perangai manusia sedemikian. Yang mana Allah salli ala sayyidina Muhammad, iaitulah menyerupai dengan manusia biasa. Maka kalaulah dia tidak menjatuhkan martabat sebagai Rasul, maka itu adalah perkara harus. Namun kalaulah perkara tersebut adalah perkara yang boleh menjatuhkan martabat Rasul, maka dia adalah perkara yang adalah perkara yang mustahil sama sekali. Dan kita kena lihat bagaimana sebenarnya maksud ataupun mungkin ada tafsiran daripada ulama-ulama berkaitan dengan perkara sedemikian. Dan juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan terkadang berlakunya sesuatu tersebut sebagaimana kita katakan Rasul itu sifatnya amanah, tidak melakukan yang haram, yang makruh dan khilaful aula. Namun di sana ada perkara yang kadang-kadang yang dilakukan oleh Nabi SAW, yang mana sifat dan perkara tersebut dia adalah untuk apa dia? Dita'dib, dita'lim ataupun ditazkir, untuk mengajar ataupun memberikan ingat-ingatan kepada manusia. Ada bagaimana Allah Ta'ala jadikan kepada Rasul tersebut dalam keadaan dia itu hidupnya dengan serba kekurangan. Mana ada yang kita sebut sehingga kan kehidupan Nabi tersebut ada waktunya tak ada apa-apa makanan. Di rumah Nabi SAW, bila Nabi SAW balik, maka tanya kepada Aisyah, ada apa sekian? Maka dia kata tak ada apa. Di rumah Rasulullah kita ni macam-macam atas meja, tak sempat nak makan sampai sampai habis espagetti, habis tempoh sampai. Nabi bila balik, kadang-kadang bila mana tanya kepada Aisyah, isteri Nabi, antaranya ada makanan ke tidak, maka saya Aisyah kata tak ada makanan. Sebab Nabi dia tak simpan makanan. Kita simpan makanan boleh sampai 5-6 bulan, tapi Nabi tidak, dia akan berhabis. Kalau ada yang lebih, dia akan bahagi kepada orang. Itulah Nabi SAW. Maka bila tidak ada semikian, maka kita nampak seolah Nabi itu sedemikian sekali sampai tak ada langsung. Maka di sana itu di antara nak mengajarkan bagaimana besarnya kelebihan berlapar. Besarnya kelebihan berlapar, besarnya kelebihan bila bersabar, besarnya kelebihan bila kita pada ketika tersebut kita syukur lagi dan sebagainya.
Maka semua itulah perkara yang ditakdik nak mengajar, nak dita'lim untuk mengajar umat bagaimana besarnya kelebihan pada orang yang tidak nak merebut tentang dunia tersebut. Dan itulah perkara yang lain yang berlaku sebagaimana kita pernah dengar Rasul ada yang itulah beri Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di antara contoh kita sebut itulah ada yang kita pernah dengar Rasul dan kencing berdiri antara disebut itu untuk mengajar sahaja. Bukan makna Rasul buat tersebut sengaja, tidak, tapi nak mengajar. Ini hukumnya sedemikian. Bukan yang maknanya Nabi buat itu semata-mata untuk dia, tidak, tapi nak mengajar umat. Ataupun sebagainya perkara yang lain, maka Nabi nak ajar. Tak nak ajar kepada umat yang mana itu adalah perkara yang besar di sisi Allah SWT, dan juga untuk berjaga-jaga dengan soal dunia itulah kerana ia hina di sisi Allah SWT. Mana tidak mengejar kepada dunia. Maka tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu wa taala, begitulah disebutkan kepada kita di dalam sifat yang harus bagi Rasul alaihi wassalatu wassalam. Wallahu taala a'lam. Maka kemudian disebut apa dia? Ketahui olehmu akan bahawasanya, ketahui olehmu akan bahawasanya masuk pada kata kita Muhammad Rasulullah. Masuk pada kata kita Muhammad Rasulullah itu empat. Mana dalam kalimah la ilaha illallah kita sebut ada dua. Apa dua tersebut? Al-istighna an kulli ma siwa wa iftiqaru an kulli ma adahu ilaihi. Ini masuk kepada kalimah la ilaha illallah. Maka manakala pada kalimah kedua iaitulah Muhammad Rasulullah, maka terkandung pada itu ada empat perkara. Apa empat perkara tersebut? Yang pertama sekali iaitulah percayakan dengan sekalian anbiya. Mana percaya pada nabi-nabi. Tak? Percaya kepada nabi. Dengan maksud apa percaya? Iaitulah membenarkan. Sebab dengan masuk iman percaya yang apa dia? Iaitulah membenar. Sebab itu rukun iman, rukun Islam. Iman itu di dalam, Islam itu zahir. Tak? Di zahir. Mana zahir yang kita nampak. Manakala iman itu di dalam hati kita tersebut. Maka percayakan dengan sekalian anbiya. Percaya pada sekalian para nabi, maka lawannya itulah tiada percaya. Mustahil lawan kepada itu itulah tiada percaya. Yakni wajib kita percayakan dan kita yakinkan bahawasanya adalah sekalian nabi itu manusia yang diwahyukan Allah Ta'ala kepada mereka itu hukum syarak. Mana kita percaya bahawasanya apa dia? Sekalian nabi itu adalah manusia yang diwahyukan oleh Allah, itulah hukum syarak. Lagi adalah mereka itu laki-laki. Maknanya mestilah laki-laki, tidak ada perempuan. Dan merdeka. Maknanya Rasul Nabi ini semua laki-laki. Tapi kalau wali, maka ada juga perempuan. Bukan di wali kahwin dia, wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan merdeka, mana pada mereka tersebut semuanya merdeka, bukan hamba. Lagi terpelihara mereka itu daripada dosa besar dan dosa kecil. Inilah yang disebut dengan sifat maksum pada Rasul. Allah Ta'ala pelihara Rasul itu terjatuh daripada dosa besar dan dosa kecil, daripada lahir sampai kepada wafatnya Rasul alaihi wassalatu wassalam. Tiada jatuh pada hak mereka itu dahulu daripada jadi Nabi. Tak jatuh. Sebelum jadi Nabi, ataupun kemudian daripadanya, daripada mana selepas daripada jadi Nabi dan sebelum jadi Nabi, sekalian tersebut Allah Ta'ala pelihara. Maksum pada sekalian Nabi alaihi wassalatu wassalam. Inilah disebut yang pertama yang kita kena faham dan kita kena i'tiqadkan, makna percaya sungguh dalam hati kita dengan sedemikian Nabi itu adalah laki-laki yang merdeka yang diwahyukan oleh Allah Ta'ala. Di sana hukum syaraknya yang mana Allah salli ala sayyidina Muhammad terpelihara daripada dosa. Dan yang mempunyai kitab daripada mereka itu 8 orang. Disebut yang ada kitab adalah 8 orang. Lagi akan datang oleh sebutnya pada bicara kitab di sana. Dia akan sebut dalam bicara kitab kan. InsyaAllah dia sebut. InsyaAllah ta'ala. Itulah yang disebutkan kepada kita. Yang pertamanya itulah Muhammad Rasulullah, yakni kita percaya pada sekalian Nabi-Nabi.
Yang kedua, di dalam kalimah Muhammad Rasulullah juga, itulah percayakan dengan sekalian malaikat. Mana mesti kena percaya pada segala malaikat. Ada pun turutan, maka kita ambil daripada ayat Allah Subhanahu wa taala. Amana Rasul bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Manakala kita ambil turutan daripada ayat tersebut, beriman pada Allah, beriman pada malaikat, beriman pada kitab, beriman pada Rasul. Itu turutan pertama, 2, 3 dan 4 dan seterusnya. Maka dia sebut lawannya tiada, yakni tiada percaya, yakni wajib kita percayakan dan kita yakinkan bahawasanya sekalian malaikat itu sebenar-benar adanya. Kena percaya. Mana malaikat ni ada? Malaikatnya hamba Allah Ta'ala yang mukramin, itulah yang dimuliakan. Yang mulia lagi terpelihara mereka itu daripada dosa, dan adalah mereka itu jisim yang halus. Jismul latif, jisim yang halus. Jisim yang halus. Itulah makhluk yang Allah Ta'ala ada pada sifatnya sedemikian. Bukan mereka itu laki-laki. Mana kita kena tahu bahawa malaikat ini bukan laki-laki, dan juga bukan perempuan, dan juga bukan khunsa, dan tiada mereka itu makan, minum, dan tiada tidur. Tidak. Malaikat ini tidak ada sama sekali laki-laki, tidak ada perempuan, tidak ada khunsa lagi lah kita sebut, dan tiada mereka itu makan, minum, dan tak tidur. Hanya mengerjakan barang yang disuruh Allah Ta'ala. Maka malaikat ini adalah makhluk Allah yang Allah Ta'ala jadikan dia tersebut terpelihara daripada melakukan sebarang dosa, dan dia hanya semata-mata melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Allah Ta'ala suruh rokok, begitulah keadaannya sampai bila-bila. Kalau dalam keadaan dia tersebut qiyam, begitulah keadaan sampai bila-bila. Kalau dalam keadaan sujud, begitulah sampai bila-bila dalam keadaan sedemikian. Tidak sekali-kali dia berpaling daripada apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya mengerjakan barang yang disuruh Allah Ta'ala itu, dan tiada seorang jua pun yang mengetahui akan banyak mereka itu melainkan Allah Ta'ala. Di mana pada siapa yang tahu berapa bilangannya, ramainya malaikat tersebut, melainkan hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu. Namun yang wajib disebut dan wajib diketahui akan nama malaikat, iaitulah 10. Ini biasa kita dengar. Tapi ada juga kadang-kadang kita juga tak tulis 10, tulis 7, 8. Itu biasa ada juga. Jadi mana kita kena tahu, mana kalau sebut nama sekarang kita tahu ini nama malaikat. Mana kena tahu nama malaikat yang 10, iaitulah Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, dan Munkar dan Nakir, dan Raqib dan Atid, dan juga itulah Ridwan dan Malik alaihi wassalatu wassalam. Jadi itulah 10 malaikat yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mesti kita ketahui dan kita membenarkan dengan sekian Rasulullah. Malaikat tersebut yang Allah Ta'ala ceritakan kepada kita tidak daripada 10 malaikat yang besar-besar, ataupun kita sebut pangkat yang besar lah. Dalam kalangan mereka yang tak tahu berapa jumlah dia tersebut, maka 10 ni yang wajib kita kena ingat. Kena tahu dan kena membenarkan di dalam hati kita sekalian 10 daripada malaikat tersebut. Itu yang kedua, mana percaya pada sekalian malaikat. Dan ketiga, itulah percayakan dengan sekalian kita, lawannya yang tiada percaya. Tiada. Yakni wajib kita percayakan dan yakinkan bahawa Allah Ta'ala menurun ia akan kitab daripada langit atas segala rasulnya, dan 104 buah kitab. Ada 104 buah kitab. Jadi Allah Ta'ala turunkan kitab kepada Rasul alaihi wassalam. Maka pada beberapa rasul lah, maka disebut apa dia? Maka diturunkan kepada Nabi Adam alaihi salam. Berapakah yang diturunkan kepada Nabi Adam? Iaitulah 10 kitab. Nabi Adam 10 kitab. Dan kepada Nabi Syis itulah 50 kitab. 50 kitab.
Dan kepada Nabi Idris ada 30 kitab. Dan kepada Nabi Ibrahim 10 kitab. Suhufi Ibrahim wa Musa. Suhuf bagi Nabi Ibrahim dan juga Nabi Musa. Dan diturunkan Taurah kepada Nabi Musa, itulah kitab Taurah. Dan Zabur kepada Nabi Dawud. Dan Injil itulah Nabi Isa. Dan kitab Furqan itulah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama selain daripada Al-Quran, itulah nama dia Furqan. Apa maksud Furqan? Itulah yang menyatakan hak dan batil. Furqan yang menyatakan apakah itu hak dan apakah yang kebatilan. Jadi kalau nama dia Ahmad Furqan, maka Furqan itu dengan maksud menyatakan apa yang hak dan batil. Itulah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada 104 buah kitab. Maka tersebut di dalam segala kitab itu menyuruhkan dengan kebajikan. Mana ada perkara yang mana ayat tersebut itulah ayat yang menyuruh kepada kebajikan. Ini dengan perkara perintah fi'lul amal. Itulah ayat suruhan. Dan juga ada ayat yang mana tegah. Itulah apa dia? Nahyu. Perkara yang menegah ataupun tegahan daripada apa dia? Daripada kejahatan. Dan juga disebut, dan lagi antara disebut dalam kitab itulah adanya janji ataupun disebut al-wa'du, janji Allah yang baik. Maka itulah disebut dengan janji, dengan kurniaan nikmat bagi Allah Ta'ala dengan segala orang yang beriman mukmin. Dan juga ada di dalam kitab-kitab tersebut adanya ayat-ayat yang didatangkan dengan al-wa'id. Apa al-wa'id? Itulah janji seksa bagi segala orang yang derhaka di alam akhirat. Dan lainnya daripada beberapa kisah. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Mana pada kisah-kisah tersebut dia akan menghidupkan bagi orang-orang yang berfikir. Kalaulah kita menghayati daripada kisah-kisah yang didatangkan oleh Allah, kisah Rasul-Rasul sebelum daripada ini, maka sekalian tersebut itulah yang akan menghidupkan bagi orang yang sebenar-benarnya berfikir. Beberapa kisah ceritakan segala kelakuan dalam syurga dan neraka. Mana ada juga yang mana didatangkan dalam kitab tersebut cerita-cerita yang mana ada keadaan ataupun kelakuan bagaimana di dalam syurga dan juga neraka. Mana gambaran yang masalah. Namun gambaran tersebut pun kita rasa Masya Allah. Jannatin tajri min tahtihal anhar. Syurga di bawahnya itu ada air yang mengalir. Disebut air susu dan sebagainya. Maka itu di antara diceritakan dalam kitab. Neraka pula. Begitulah disebutkan khalidina fiha. Orang yang masuk neraka tersebut, orang yang kufur kepada Allah, dia kekal dalam neraka tersebut. Maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka dalam ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala mendatangkan adanya ayat-ayat tersebut, ayat perintah, ayat yang tegahan, ada ayat al-wa'du, janji kebaikan, ada al-wa'id, janji seksa, ada kisah-kisah dan banyak perkara yang mana Allah datangkan dalam kitab-kitab tersebut. Maka semua ini adalah perkara yang kita kena tahu dan kita kena percaya dengan sekalian tersebut. Mana dalam ayat-ayat Allah Ta'ala yang Allah datangkan dalam Quran dan daripada kitab-kitab yang Allah Ta'ala turunkan 104 tersebut, kita kena beriman dengan sekalian tersebut. Manakala benar itu asal daripada kitab sedemikian, kitab Nabi, kitab Zabur, kitab Taurah, kitab Injil yang tidak ditambah ataupun tidak ada tahrif, makna diubah padanya tersebut, maka mestilah kita beriman dan membenarkan dengan apa yang ada dalam kandungan kitab-kitab tersebut. Ini maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitulah disebutkan yang ketiga. Wallahu a'lam. Dan terakhir itulah yang keempat, percayakan dengan hari kiamat. Ini terakhir disebut. Apakah percayakan dengan hari kiamat? Lawannya yakni tiada percaya. Yakni wajib kita percayakan dan kita yakinkan bahawasanya hari kiamat lagi akan datang. Hari kiamat ni akan lagi akan datang. Tentu adanya tiada seorang jua pun yang mengetahui akan waktunya. Iqtarabatis sa'ah, ini maknanya akan dekat pada waktu tersebut. Tiada seorang jua pun yang mengetahui akan waktunya. Maka setengah daripada pekerjaan hari kiamat itulah mati. Mana
kematian semua dan masuk ke dalam kubur, dan seksa bagi orang yang melakukan maksiat, dan nikmat bagi orang yang soleh. Allah anugerahkan nikmat bagi orang yang melakukan kebaikan ataupun disebut dengan golongan orang yang soleh. Dan juga di sana akan adanya pertanyaan mungkar dan nakir. Mungkar dan nakir akan tanya pada di dalam kubur tersebut. Dan semua soalan telah kita ketahui, ma rabbuka, ma nabiyuka, ma dinuka dan sebagainya. Semua itulah kita ketahui. Namun yang menjawab itulah bagaimana iman dalam diri kita. Dan pertanyaan mungkar dan nakir di dalam kubur, dan adalah suara keduanya seperti lintar dan buruh, dan rupa keduanya sangat takut. Ini gambaran disebut. Mana suara mungkar nakir ini sebagaimana lintar dan buruh. Kita dengar buruh, begitulah umpama yang disebutkan. Allahu Akbar. Maka dalam keadaan sedemikian sangat menakutkan kalau orang tersebut dalam keadaan dia tidak membuat bekal amal yang baik, maka dia akan berhadapan dalam keadaan sedemikian takut. Allah bagi keadaan orang yang beriman tersebut dalam keadaan dia melakukan amal, Allah mendatangkan keterangan. Keterangan dalam keadaan ketika mana dipersoalkan oleh mungkar dan nakir. Dan jika dilihat akan oleh orang yang di dalam dunia ni, nescaya mati. Manakala dah manusia lihat bagaimana mungkar dan nakir tersebut, mati orang. Anak kata dahsyat sampai begitu sekali. Jika ada mayat itu orang yang soleh, maka datang keduanya itu dengan rupa yang elok dan lemah lembut pada pertanyaan dan kelakuan kedua. Manakala dalam keadaan sedemikian, orang yang lakukan amal yang baik, yang melakukan ketika hidup yang kebaikan, dia mati dalam keadaan husnul khatimah, termasuk daripada keadaan orang yang soleh, maka mungkar dan nakir yang akan tanya tersebut, dia akan datang rupa yang sangat elok. Dan dalam keadaan menuturkan dengan lemah lembut pada pertanyaan dan juga kelakuan keduanya. Itulah disebutkan kepada kita dalam sedikit tentang bagaimana ahwal dari dalam kubur, dan juga bagaimana hari kiamat, dan juga bagaimana keadaan yang disebutkan oleh itulah sifat bagi mungkar dan nakir. Jadi insya-Allah itulah kepada kita dalam memahami berkaitan dengan kalimah Muhammad Rasulullah, maka 4 perkara ialah dialah terangkum di dalam kalimah tersebut. Maka mestilah kita percaya dan kita membenarkan di dalam hati kita. Insya-Allah barulah dia menjadi cukup dan sempurna pada iman seseorang tersebut. Maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. InsyaAllah pada kedatangan kita akan sambung. Itulah disebut dengan faidah. Apa dia? Barang siapa membaca ia akan qul huwallah, itulah qul huwallahu ahad dalam sakit matinya, dan jika sekali dibaca akan dia sekalipun, maka terpelihara daripada dihimpi oleh kubur dan fitnah. InsyaAllah kita akan sebutkan pada kedatangan insyaAllah. Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu bisawab. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina rasulillah wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.